Хириял магӀарулал, жакъасеб гьаб гьитӀинабго передача буго Казбек районалъул Буртунай росулъа Утарбиев Ибрагьимил хӀакъалъулъ. Ибрагьим Утарбиев гьавуна 1916 абилеб соналъ Казбек районалъ Буртунай росулъ. Гьев Буйнакскиялъул партийный школа лъугӀун хадусан хӀалтӀана росулъ учительлъун. КӀудияб ВатӀанияб рагъ байбихьараб мехалъ, гьев живго жиндиего бокьун фронталде ана, гьениб ругъунги щун, гьениса тӀадвуссана инвалид хӀисабалда. Вагъана гьев Крымалда бугеб Керчь абулеб шагьаралда. Хадуб гьев вукӀана Казбек районалъул районный газеталъул редакторлъун гӀемераб заманалда, хадув хӀалтӀана учительлъун, вукӀана член Союза журналистов СССР. Живго хӀалхьиялда вугеб заманалъ хъвалаан гьес лъикӀа-лъикӀал кучӀдул. 1961 абилеб соналъ гьесул къватӀибе биччана «ТалихӀалъул бакӀ» абураб эхь. Гьесул рукӀана гӀемерал наградабиги медалалги. Ибрагьим Утарбиев, авар литератураяб мацӀги бугев, Казбек районалъул Буртунай росулъа шагӀир. Дагьи. БецӀаб сордоги ун, къотӀаде щведал, къватӀибе биччала бакъуца канлъи, къиматаб мугӀрул хер кванараб мехалъ, кеп щун басандула гьитӀинаб тагьи. Гьелъул колхозалъе лъикӀаб чогӀила, ГӀумарица гьелда тӀад кьели лъела, гьеб тӀамун бергьина ГӀали вохила, ГӀайшатица гьелда квербакьулъина. Диеги бокьула, пионераца Темир хъулухъ гьабун хьихьараб тагьи, гьеб жайран гӀадинаб жигараб буго, гӀарцул чандик базе рекъараб буго.